belai no wana jangnai kok haino hai je sini oro Tripura hasteo kobangma media aro kobangma jagona attack khlaijago bujago tokjago mani subaijago o hai rakse kobmano kotona khanaka omni yaglo tini bahaino hai je jago TPF rokni rally eba rally khaimen jaglo bongni je human rights no tini borok je tini rally khlaimani ajago bongni pandawo coverage khaina thang tini wo srang satini ang Simon de Borma bongni news no coverage khaina phakini wo je bike no tui phakya o bike no borok bai baksano ang rally wo coverage khainai akuoi je go borok bathaknai agana wo angani bike no parking khai torimani eba berai torimani kaisa thayo a thayo borok thanginai borok a bike no subaika ang saka borok no omani bike se tongari samani borok mani liya subaimani yaglo tai serang satini no tai kaisa tini mani ketal sokoi mani camera switcher obo tini no sokpayo obo prai 5000 hai cost nai obo tini sokoi mani amobo borok langi thaka obo belai saya obo hai rok kai belai no sini laching sa ungo hani bagi jotono no ani khamo ang belai ko bahai rok khlaijak ma nugui sini media rok no jotono no hambai